Bawuli. Naa, di na bi naai. Yɛtɔɣa din beni pam, Naa ti mini wulana ti tum tuma pam a ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, hal a dundɔŋ ŋɔ ni ti tum tuma pam ka di nyɛ ka ko ti saɣi zooli n-daa nyɛ li. Amaa man mini wulana beni ka so ni za m ba wulana mi kɔbili ni n-chɛ ka n ti niŋ lala, dama ŋuni n-nyɛ ti daangbɛ kpiɔŋ. Wulana, a tiba sansaya na ka suui tiba. Ka daa nyin ku be n kɔbili ni n-tumdi ŋ-ŋɔ tuma, ka ti yɛn niŋ binshɛɣukam ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun fabili sɔŋ. Wulana, n ka yɛda lana m-pahila a zuɣu, ka ti nyɛla a tuntumsa m-bɔŋɔ. Sarati nyɛli o ka sarati o zuŋɔ m mina kpe n-saɣi. M bi lan bɔra wula asili maa ni, m mi bi lan bɔra n ya ŋɔ tiŋgbani ni. Bɛ pirimi sali maa gba zaa, a min o zaasa, m bi lan bɔri ya tiŋgbani ŋɔ ni zuŋɔ bee biɛɣu ni. Aai, m mi bi lan bɔri ni n kul kona nti chirigi ya n tiŋkpambihi ŋɔ bee luɣ shɛli. Ka n nya yi zaɣ yino kam. O yɛla ka a ʒiiri a nina lihiri ma ni liɣi ti paɣa saa yaa chɛ ma m pusi bɔya bi niŋ m pusi n lan ŋɔ. M ba wulana, n ni mɔndila saha n yiŋa daa ʒibisi ka baɣa m vɔri kpe. A viya a suhu maaya, yaa a vi gbuni maa a suhu maaya. Gbuni tabila a ku nya a tima yɛlli a kuma. A kuma a jɛma. N ʒiiri a nina lihiri. Yi bɛ naa ka ʒi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ zaŋ a bini Naa. A ku doli ma kuli. Boli niŋ. N doli kpɛ naa boli niŋ. Ma ka a yɛn bɔhi ni boli. Shɛli a yɛla chɛ ma. Wai. Chaŋ ba Yiɣisimi a yiɣisimi a. Ka di yɛ n kuli ba bin yɛli ba. Wai wai kuli ba. Naa dim solo. Bɔhi bɔhi. Chɛba. N suhura. A fa yɛra. A niŋ ma la n ni A fa yɛra. Chɛli ka n ŋmaa fili yɛtɔɣa ŋɔ. Chɛli ka n ŋmaa fili yɛtɔɣa. Naa Naawuni ti su. Na yi ʒi gbana zuɣu, o mini o mulichi zuɣu zaa ka o ʒi gbana maa zuɣu. Tiŋ mi yi beni, ninvuɣ yoya beni. Ninvuɣ maŋa. Bɛ niriba ayi maa ban dee yi baŋ ni bɛ niŋ tuuba, Naawuni o yiko puuni ni suhu deei ba. N niŋ tuuba m-be tiŋgbani ŋɔ ni. Afa. Naa Naawuni deei suhu. Afa, a gba yi pahila bɛ zuɣu. Naawuni deei suhu. A gbana ŋɔ maa ʒinibu dahali barika. Ka a ku zuɣu ka a ʒi gbana maa zuɣu. A ʒi gbana maa zuɣu. Na a mini a mulichi. To ka a yi yihi ba tiŋgbani ŋɔ puuni ka lan gbubi ŋɔ. Na n zaŋ suhira nyini ni zooi suhu ka gbubi ba Naawuni zuɣu. Ninvuɣ biɛri ni ninvuɣ suma tiŋgbani ŋɔ puuni bɛ zaa bela a sulinsi puuni. Di zuɣu ka a yɛn suhi ka a chɛ bɛ taali paŋ ba. Biɛɣuni kiyaama ka ti mi gba zaa sa laɣim alijanna puuni. Domin Duuma Naawuni n-yɛli ni ninvuɣ so ŋun zaɣisi o mabia taali chɛ m-paŋ ni biɛɣuni kiyaama o pala ŋun yɛn kpe alijanna. Naa. Ka yɛn suhi ka chɛ bɛ taali zaasa laɣim alijanna puuni. To, Katambo, Naa Naa mirina. Katambo, Naa Naa mirina. To. Ni boya maa alaafee ka boya maa. Naa. Yɛlimaŋli n daa boli ya ŋɔ zaa nti tabili a maŋmaŋa nti tabili tiŋkpaŋ paɣa ŋɔ zaa. Zaasa di zaa daa be sagbani ŋɔ ni lala dabisili maa. To ka n daa yɛn zaŋ Naa Mataa ni daa puɣisi li yɛlimaŋli, Naa ma daa dihi ma vi. Ka vi mi n-daa nyɛ li, domin Naa ma daa koori o maŋ ni ka n doli li n-ʒihi li ka di ti nyɛ yɛlimaŋli Naa ma ka o suhuyurilim daa nyɛ li. Dini n-chɛ ka o zaŋ ma yina sambani ni n-ti pirigi ma maa. Di daa yi ti daa kpe duu ka o ti bɔri ŋun labisi nɛma ŋɔ yɛli ma. Ka n daa bi saɣi. Din nyɛ n ʒiya hali ka ti nyɛla ka o yurilim nyɛ li. Zuŋɔ ka m bola na ni n ti zaŋ jilima yili n-zaŋ ti a, ka lan tom n-zaŋ naa maa. N-zaŋ pahi ka tom pu m-buni ʒii nuu zuɣu n-vaai buta zaŋ ti a. Ka di zuɣu kamina ti deei jilima yili kuli. Tɔ ɛɛh! Ka tambu ɛɛh yɛn zaŋla jilima yili guli zaŋ ti a. N yi bɔri asiba, m bɔra wuntaŋ ni, m bɔra yuŋ ni nyaa. Ka tambu N ni bol a ŋɔ maa, n yɛn zaŋla jilima yili guli zaŋ ti a. N yi bɔr asiba, m bɔra wuntaŋ ni, m bɔra yuŋ ni nyaa. Ka tambu ni bol a maa, alaafee ka m bol a maa, n yɛn zaŋla jilima yili guli n-ti a. N yi bɔr asiba, m bɔra wuntaŋ ni, m bɔra yuŋ ni nyaa. To di zuɣu wulana lee chɛ ka o baŋ ni o ni mali yiko ni o ka yiko zaasa ni kpari maa ŋuna ni kuli ti o maa n-ti o maa o yimina Naawuni be suŋ ka n zaŋ kpari maa zaŋ ti o. To, jilima naa, naa ni ti a tibili, ni a mali shili oo, a bi mali shili oo, bɛ shɛli di sa neei ŋɔ, kparigu maa nyɛla din yɛn ne. Ka gbankpamba mi yɛli ni bɛ yi zaŋ bukurili mi pira, a ko n-kuhirila bukurili kumsi din biɛri m-bala. To. To, yɛli timsi a yili ka a zaŋ ʒi tiŋa maa. N-nyɛ kpari yɛli, n-nyɛ paɣa naa, ti nyɛla ban ni tooi gbubi li ti ni nandaamba ŋɔ. Bibata, yi ku yɛn gbubi li mi zaa nyaɣiri naa ni tin ya tibili ni zuŋɔ ku mali wara. Yi yila fara ni n-kpe bundaani n ku ʒiya din biɛni m-bala. Naa, ti paɣiya. Ni n deeya. Naa ni o deeya. Naa ni o deeya. Jilima naa. A yaannim ni gbibi sɔŋa, a banim ni gbibi sɔŋa, din beni m-bala. N gba lahi pahiri a zuɣu. N ni bi zaɣisi ka m bari bɛ o nyɛvili ni zuŋɔ n-nya binshɛɣu din niŋ ni o. Din lahi pahi ka yɛn zaŋ ti ban ninkura maŋli yɛli, Di baɣikoligu nyo di bi kariti baɣibuɣira. Bawahirigu mi bi kariti sariga yi kpɛri li. Man zahinli ni n tɛha ni n niyanima dini m-pali zuŋɔ maa. Yɛtɔɣa pam yi yɛri ma, amaa lala maa zuɣu di bi chɛ ka naa mɔŋ binshɛɣu n gba suhu ni yu maa. M ma. Wulana doli ka bɔ kula kuli ʒiya ka n bɔri nyɛri ka di ŋmanila nyin tampiɛla ni Eh, na suhupiɛlli ti ya eh, ba labi na. Naam. Salima, puhigu ŋɔ din bi kpa, n kamina ni n ti galim ma. Ka galimi maa mi hali di yi paagi ni n mini a ti woligi tab gba, ti yɛn woligimi. Di niŋ ma lahaʒibisi pam ka gbaai ma tɛha ni m mini a ku laɣim di tumdi tuma ka di nyɛla man sɔŋdi a mi fa. Ka din daa paai ti ŋɔ maa ka a ti tooi boli yuli maa daa yɛn ti ma mi yɛlli maa. Zuŋzuŋ ŋɔ kpambali tali ŋɔ ni ka m be ka m bukaata maana bee ka laa. A ni daa yɛli ti hali n-ti boli yuli ŋɔ maa n viigi a shili ŋɔ maa, naa ŋɔ ti lirim o nina zuɣu ma yɛlli ni ka n be maa. N Salim. Wulana, a mali yɛlimaŋli. A yɛlimaŋli ku pomi dim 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 ka zoli la. To amaa n nya binshɛɣu din daa niŋ nayili maa ka n yuri li ka n daa yɛli maa, man daa bi mi ni niŋ shɛm paana nayili. Man daa ku ʒimi mɔndi saɣim daaŋa ŋɔ ni. N ti yɛn nyɛla ni bɛ nayili. Baasindi nyɛ a ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli maa yaa, man daa mi ni a ni nyɛ wulani ka a min o tab tab shɛm maa, n bol a yuli yaa din tooi deei m-mali yɛla maa, ka di ti dii jɛhiri pahira. Yɛlli ka yin daa yɛn ti ma maa. Yɛlli ka a daa yɛn ti ma. Bɛn saɣi, bɛn saɣi n-ŋɔ yaa Salima. Ya ŋɔ lana, bɔ niŋ ka man kuri bi baŋ a taali ni nyɛ shɛli ka o kuli je a yɛlli ŋɔ maa? A ni nya paɣ zuɣu, a ni nya paɣ zuɣu nyin yɛn ʒi ya ŋɔ gbana ŋɔ zuɣu bee ka lahi nyɛli? Ka wula ka yɛlli kam yi niŋda nyin lan ka shaawara ni? Paɣ tali maa m-bala. O yɛn ni paɣ tali ka gana amoshi do duu. Ka yili ŋɔ lan mi ŋuni n-kɔhi man suhu Yɛn yɛli ni paɣ tali ka gana amoshi n-do duu. Suhi maa sa bi wum din shɛli di sa diɛm nayili maa. Ai! Man sa wum li yaa! To ka tambu ka bɛ sa leei nam. Eh? Leego nam. Di diɛma ka bɛ sa diɛmdi maa. Bɛ sa diɛmdi maa kaman mi ni o nya alaafee maa ka bɛ dee bɛ niŋdi suhupiɛlli. To pumpɔŋɔ ŋuni yaa a yi ni gbihira to man yɛn kpahimi neeg a tɔbu din na bela tooni, tɔbu na bela tooni. Bɔ n-niŋ hali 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 di di ku yɛn doli kali maa din di nyɛ shɛm nyin ka bɛ di yɛn boli na ka a ʒiya. Ka guli ŋɔ naai ti, ka nam ŋɔ naai ti di ŋmala ʒiri ka di niŋ ya. To doya, man ni yɛli ŋɔ maa, man yɛlimi n jɛm ni di ti miina ti taɣili ka a yaa yɛli ni n sɔŋ ma ka ti tum tuma. Di zuɣu ka n daŋ kpahiri neeri a gom ni maa ni ka a ni dali shɛli zuɣu m-bala. Di tu ni nir ŋɔ a ku mali tim chɛ ka di wuhi di maŋa, chɛ ka di wuhi di maŋa. Amaa a fo n-doya hal tim maa maŋmaŋ yɛn kpalimi varisira. To. Di yɛn yiɣisimi tumdi tuma ni nyɛ Ka di shɛli. ku bɔri shɛli ka a yɛli ŋɔ maa, Masali, To ni pɔi paai, daana bala. ni, ni labi, ni, ni, ni paai Chaɣa bi na niŋ dee ʒɛri niŋ a saɣa ni. La, ai. Ee, bia maa ba. Ai, ai, bɛ sa, n ŋubila shinkaafa na yili. Ee, bɛ niŋla mochi. Ka n ku kpahili viɛlli, n din ku bɛ ba m-bala, n bɛ ba ka chɛ m mana ŋɔ maa ŋuna woi, n bɔrili pam ka biɛlifu. To simboli ŋɔ maa zuɣu, ya ni di gbarigirila dabila. To, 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 di ŋuna, di bi tu ni a fɔhi doya la, a yɛn fɔhi doli lala ŋɔ maa, ya ti di tabtabti. O yi biɛri ŋɔ. A daŋ yibila. Ee ayi. To ni di tuha soli ŋɔ ŋuna n ku lahi ʒini ba. Nyini ka n ni bɔri ka kana ka Salima Naana yi mi biɛla. Ayi ka o bi chɛ ka bihi maa boli ma. Tiŋ naa n tima tibili ni n yɛra. Ni wula? To ni n ti a lahibali yaa ni Naawuni be shɛli di sani niriba. Na san mali shili tractor san kpɛ na puu maa ni to. Wai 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 wulana ka so chira zuɣu yɛltɔɣa chaɣ ti zaŋ kpɛ oi chaɣ ti ku zaŋ kpɛ ka so chira zuɣu yɛltɔɣa baa. Ban ti malila laɣingu na yili Haba. Ŋɔ ka ti mali. Haba. To di zuɣu m mi di saha n ku yɛli ŋɔ maa di niŋ zinchili bɛ kaali ma yi chaŋ naa ka yɛn yɛli naa naa yɛli bɛ kaali gba nyɛ ni do puu maa ni ka tirata maa lee ka Awumiya. kpɛ tuma. Wula m-be a? Ai. Naa mi n-ku yuui a yuri shɛli. Shee a nya ni chaŋ ti vuɣi koli maa ni vuɣili tihi maa yɛrigi shɛm. Yi ka pina anu, yi ka pia ni anu. Pia ni Kara anu. o ni koli. A'a n waya maa mi ni nyɛ ŋuna sokam pun mi a yɛla yiŋɔ. N jɛm ni koli maa ti yɛn koya ka di ʒini ni pun kɔŋko shɛm dini ka ti yɛn kɔhi dini. O ku yɛli ma ya kai chɛ ka n ku di valiŋ. Ka di yaa bi niŋ gba, dama a yoli nyaaŋa kom maa di bi niŋda. Bɛ ka yani. Oi! To di zuɣu ni lan labi. To di pa taai, di pa taai. Ma bɛ kaali. Ee, bɛ kaali. To, to. Oi! Duŋuna chɛ n bi nya guli dee. To, to, to. Oi! Salima! Ka gu bɔɣili din beni. Salima bi zuhi saɣim ma. Wula di di a guli samli doli. To, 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 to. Oi! Wula n yaa jilla bari suŋ ni. Oi, oi, oi. Oi! Di ŋɔ a yuun ŋɔ ti baaya. Ka di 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 za du bɛ. Oi! Oi, oi, oi. Ina gargatinda. Bisalo. Oi. A mi ni ku n-deei n guurina ka woligi gbaagi ma. Paɣa, ti tɔbu maa na bi naai. Ti tɔbu maa na bi naai, tɔbu din na piindimi. Ka yi yɛn kana ti yi yɛla, dama yi tuhiri tɔbu ka na bi deei tɔbu nasara yaa, yi bi bahiri taba. Dina n-tahi ma na maa. Bɛ galima pam. N galima pam. Din ku be ŋ-ŋɔ maa. Ka di nyɛ dini? Oi, Salima. Ka di kuli bema ŋ-ŋɔ ka nyin ku fo m-be a yiŋa. Ti kuli dolisina ti nya di alaafee gba di kani ka ti kana ti yɛri ma la tɔbu yɛtɔɣa. Man ni mali li ŋɔ maa, ka n yuri ka a pun daŋ ma na, n-daŋ ma na, n-daŋ ma na. N ka alaafee. N ni bɔri ni n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa nyɛla, tɔbu maa ka man bɔri ka doya ŋɔ maa. M mi ni a ni bɔri tɔbu maa, to a mi ni lan galim ma maa, a mali yɛlimaŋli. Di zuɣu n yɛn zaŋ li kpe ka tim sandaani dee n-niŋ a. N ni bi tooi kana maa bi yila shɛli pahi la, ma kuɣilir a gbaai lan gba. N-i, ka a ku o. N gba yoli taritarimi ti yiɣisi. Ee, Dagbaŋ kpam mi yɛli ni buɣa yi na bi di tiŋa, sakɔriba puhiri taba. Din zabi ma to, ʒiri maa gbuna ayi zuɣu. Naa yaa, naa n-zaŋ zilinkom ti ma. Din ku n-zaŋ ma n-kana yili o mi yi shee ka a ti chɛ ka lala yɛtɔɣili maa kpe a ti voya ni. Ni ŋun daa mi la so n-nya a, ni a ti shee ka so nya a, ni a zaa m-bala. Naa. Kuli ŋɔ kulila ya ŋɔ lana. Ya ŋɔ tibi ʒiɛhi lana. Ya ŋɔ lan maa. A yi tiri o ni naa ŋun nini be ka deei tiŋ kani baai, ŋuna kpa ʒiɛrili maa. Ni bo? O ni yɛn kpi Ni ka ŋun bi tɛha ni so n-nyɛ ma. Ni ŋun tɛha ni so n-nyɛ a. Ashee ka pa so n-nyɛ ma. Lahi bi ti. O mali yɛlimaŋli. O mali yɛlimaŋli. Amaa yaa Salima, din muɣisi ma nyɛla n niŋgbuna ni kai ka bɛ naan daa kpɛma. Nyama. Niŋgbuna ŋɔ ŋuna din chaŋ. M mali kpeen so. Ma ŋuni n-tim a mɔɣu. Ŋuni n-tim a mɔɣu ka n yiɣisi zani karicha ŋɔ. N ni zaŋ a chaŋ o sani. A nya naa maa, ma ti na tiri ba la dɔriti, ka dabisiri ba zaɣ bibihi, ka di zani la dundɔŋ maa kɔŋko, di o nayili maa kɔŋko, ti yɛn cheemi kpe ya ŋɔ. Zaŋ mɔɣu maa na ka n su li, ka kahigi. Ma bunsi ka ti bari ŋɔ maa. Chɛli ba. Maka polo la, Dagbaŋ zaaha zaŋ tabili Zabaɣa ni Nanɔŋ ni Ŋmampirigu, ŋun na ba laakumi. Ŋun na ba laakumi. To pumpɔŋɔ ka bɛ yɛn nyɛ li. Naa mi dirila nam salo zuɣu. To ya ŋɔ nim nyɛ yɛn nyuuni o mi. Biɛla n-daa na bala. Ti ni dabisi ba zaa ti ni chɛ kpe ya ŋɔ. Ti shɛli din sa neeri ŋɔ ni deei ni chaŋ ti zaŋ a di naan tooi chaŋ ni n ni ko yɛn kpaɣi mi paagi o sani. Sa chaŋ ti zaŋ na. To n kuli ni deei la. Din kuli nyɛ nimmɔhi bini maa, a bi nya ni kuli dola duu yili ŋɔ zaa ha yiya maan pahi li saha, sokam chaŋ maan pahi li ni kaman kuli doya ŋɔ maa. Di nyɛla a zaŋ mi na. To N yi kaman a su lee kom di maa ni, bindirigu? Bindirigu m-beni. Ma tinim bi dira, a mi binshɛɣu kam. Eh to, di ŋuni yaa. Dibu kuli nyɛla yibu ŋɔ, ti yi ti yi dibu ku lu. Di nyɛ binshɛɣu kam, di san kana. N yi bi tooi zali a soli. Aba, aba, ku doya. Naawuni ti soochi. Amaa Naawuni yaa. Ka puhi yiŋnima. Ka damdi. A kpɛhi ma nini maa niŋ. Yaa kpɛhi ma nini, nyin ŋuni ka n sɔŋ naa ka a piri n nam zuɣu m-piri m paɣa zuɣu n-zaŋ a nyɛvili m-pa tariga n-kpe nti bo kumbaɣili tia n-yiɣisi naa maa ka kpuɣi naa maa. Ka bɛ shiri leeg a nam, ka a kana nti ʒi naŋgbana zuɣu, ka gbubi naa ni a paɣa. To a nya ni kana ŋɔ, a kpibu bi su a biɛhigu n-yɛn ku a mi. Zaawuni maa yi sa kuli kana kpe ka n yɛla yɛltɔɣa ŋɔ ni m ni mali bɔrim maa. Di nyaaŋa n sa deei tibili ni saamba yɛn kana. To dinzuɣu m mi na chandi maa di lahi kani. Amaa man chandi maa man chandi maa beni lala chandi maa din na beni m mi na chandi maa lee kani. Dama m bɔri ni a deei yi kpalinla zɔŋ ŋɔ ni saamba maa yi kana zilin shɛli din beni yi ni deei zali. M mi ni chani a be yoma yili maa sakurugu n-lu nimaani zaɣisi baabu. Ka a yidaan doo bia? O daŋla yo birigu ti. Di nyɛ yɛltɔɣa shɛli yi zaŋ O yi kuna ni o kɔŋ o maŋa zaawuni ŋɔ ka o kana yiŋa yaa. Yɛli din nyɛ shɛli nyin yɛlimi o ni chaŋ o ti yɛn kuna ti gom saha m-bala. Lala saha maa mi o ku tooi kana kpɛri jimaali di tirisiya o ku tooi kana. Di zaa mali yɛltɔɣa shɛli nyin kuli yɛlimi o kana ni zaŋ ti o ka tam. Yɛli mali yɛltɔɣa shɛli nyin zaŋ ti ma o kana ni zaŋ ti o. A ni kuli boli tin shɛli yuli jilima yili maa, mani m-pa diri li na. Mani n-nyɛ jilima yili naa, dinzuɣu n yi ka tambu maa ni. Ŋɔ to, mahi a ku diri na shɛli ka di so tam li ka boli a yuli ma ka taali beni. Ihi, bee a ni diri nam maa zuɣu a yuli maa di lan kani. Di beni, amaa n di yɛn deegi la bee maɣifu. To, eh. N di yɛn zaŋla zilli ti o ka o zaŋ ti a yi dooshee. Min yɛn dolisi na ti nya, dama dee kpɛm maa ni sa chaŋ ti yɛl o mɔɣu maa, ma sa mi ni o yɛn niŋmi ti ma ka n zaŋ na, ka o ti yɛn ni o maŋmaŋ ni kana. Ni n ku buɣisi o. A bi nyaŋ yɛri ka n fo. Iin, kaman yɛn doli na ti nya n-nya o dee o ni kana maa. O sa kana maa, wula n-nyɛ li? Kpamba na beni. Hmm. Bia ni kpamba lan kani, bia bi yɛli ni tim naaya. Tim ŋun na beni. Tim din beni. Ŋun ti yɛli ni tim naaya, ma ŋun na. Ma ŋun lee kani. Hmm. Doo maa ni ku kana nti puhi. Ka n jɛl o niŋgbuna maa ni be shɛm. Ŋun lan ŋmaligi bɔhi ma ni ŋun lee yɛli ma ni o mali ma salima m-bol a bahi ma na ŋɔ. Ŋun yɛn ni m mali ya ka gbaai bɛn be nti puhi mɔɣu maa n-zaŋ zali. Mɔmahili mi. Ma mi la yɛn tammi mɔmahili. N niŋ duɣili maa ni ka n doya mali sɔhi maa ni n sa nya nyabu n sa nya nyabu. Di sa ŋmanila bɛ ni yi kuli lo nir sɔŋ n-kuli bo m-bo ma sabila mila luɣ shɛli polo din viɛla. Ɔi! O di sa bi yi n zuɣu ka o bembe nti toogi mɔɣu ŋɔ n-chɛ ma n-lan lab chɛ ma ka n yiɣisi gbaɣirigbaɣiri maŋa. Di ŋmanila a yi zaŋ ni o lɔhi kom ni ka o gbaɣirigbaɣiri o maŋ la, ka n yiɣisi n-gbaɣirigbaɣiri maŋa. Ka zaŋ karicha ka wari bini la. A wumda ka yaa maa pahi yaa zuɣu. Oi! Ŋɔya o ni chɛ maa a baŋ o ni chɛ mo shɛli. Labi ti wumda. Ai! Man yɛn ku doya man ni zaŋ zaŋ dɔro ŋɔ zaŋ yi ti gbaɣiri ti niriba. Ya ŋɔya bia sa kana ti ya ma ni o nyaami. Oi! Ka n sa kpaŋ maŋ yi. Ni o nyaami mɔɣu soli mi oi! N nya ŋun mɔɣu soli. Oi! Man yaa maa yaɣaya. Ti ku lan nya shɛli ŋuna di zɔri dabiɛm. Pa dede, pa dede, pa dede, pa dede. Salima. Wemba. Wemba. ka di kana? Samata. Samata, wula ka di kana? N ku chaŋla dari gbini. N kari dari maa ʒim kani nti ku niŋ jɛmɔɣu naa ni dari gbini. O di wahala pam kaman gbaabu ka ni ka o nya ni ka ŋahibu ŋɔ gba tuhi na kpɛrila mɔɣu maa ni kaman buli ka o kana ti gbaagi ka ti zaŋ o kana. M ma! M ma! Naa wula ka di kana? Naa maa. O yi ni o pihi ma m-maa, di pala n nini n-lɛbi m bi lahi nyara. M bi lahi niŋ o? M bi lahi nyara? Ma. Wula ka di kana? Ma m bi lahi ne. Kaman wula a bi lahi ne? Ma ne wula? Ma asiba maa m bi yaa yɛn chanila gɔrim soli maa zuɣu. N ku chanimi ka di ti niŋ ka pɔhim ʒe pilimmi laasabu maa. Man ti yɛn nya ka Salima n-za n tooni. Ma bee piribi sabata kpɛna ni o bɔri yɛla zuɣu ŋɔ ni to yi kpɛbu maa na daliri ni nyɛ shɛli la o na lee bi yɛli ma mi o ni deei o ni bɔri ya daliri shɛli zuɣu. Wulana a ni bɔhim ma ka n yɛn nya deei Bee piriba naa ni leei ŋun bɔhi a nya a ni ʒi lahabali shɛli maa ti. Naa, alaafee. To. Ma, naa n-dee suhi ma. N-dee suhimi ka buɣisi nya n tooi lihi naa niŋgbun duri maa zuɣu. To. N niŋ yɛda. N di ni tooi kuhim ka a niŋ o ni tam ka o zaɣisi li. Naa, yɛda beni. Samata, din ka a lahi yɛn ni yɛli. M ma ni ku saɣi maa, di naai m ma. M ma, n di bɔri ni n sani, dɔri yiŋga ka n ni tooi tiri. Bɛ yɛtɔɣa ka a yɛli lala? Ti kpari n-nya ŋuni? N kpari n-nya ŋuni? Nina ŋɔ yi beni, shɛli yi ti kuli yɛn nya ma, o nini baŋsim. O nyɛla ŋun yɛn baŋ o ni yɛn niŋ shɛlikam. Nina ŋɔ yi kani, shɛlikam yi liɣiti na yili ŋɔ na yoli m-bala. Dinzuɣu man bi bɔri ni nina ŋɔ o di lihi nina maa ni ti. N dini suhi a mi, chɛ ka o lihi dabili ŋɔ polo ti ti. Nina ŋɔ n-nyɛ kpɛma. Nina ŋɔ ŋun yi beni, shɛli kam ni ti niŋ. Ma. Ma. Ŋun suhi a. Ka ti zaa saɣi ti naa maa ni pii shɛli maa. Zuŋɔ ti lahi yi polo yaɣ yini. Bee ti lahi ni tooi yi polo yaɣa yini. Biɛɣuni shɛli gba ni sanna yi. To, di ka taali. A mini naa ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli n-saɣi ti li. Ma ŋumiya, ma. To. Sanata di gbaala n shee n lari sirigirila n naba ni na di nyɛla n sapaɣa ŋɔ ni ka di bɛ. M ma kpɛya. Naama. M ma Samata. Wa. La de bee ku dee n chɛ ka kpalim zaɣ bilifu ŋɔ maa pumpɔŋɔ di dee di pa duna. M ma Samata, ka naa ba be? Naa, mali. Ŋuna a kuli ni zaŋla bɛ zaa kpi. Eh, m paɣa. Kuli dee, dee niŋbu suɣulo yaa. O yɛn gari ma. Eh, luŋ bi kumdi yim, dee kumdi tib maa n-kum maa wumiya. Naa ma, zaŋ ma ka ti kpi. La ʒiɛɣu nyini tima o shee je gom ka a bihiri shɛm maa. N shiri kaman tima.